Hwnkhe yar nini oron thikeno puila cheng laisa uno. O Sinamoni Kothok interview. Hwnkhe nwng aige chwraio bom hai wngwi phaikha kisa muni kothok. Tak torma, tak toriya phiya. Tak tori wngmani ya, agi chwraini se. Agi je chwrai wng phaimani ta. Agi je chwrai wng phaimani. Agi chwrai wng phai. Chwrai wng thana rok bai sana, sana kalai khe se muni kothok muni sima tong khala ang bo. Agi ang chwraio kaisa. Darsari. Chwng agi pen bara bara kando. Pen bara bara kanmani. Abo asake muni kothok jakha ang tabuk uansugwi ta aphuru to saimiya. Tabuk hwnkha ang muni kothok onek no wngjago. Yang tola twi phati thangkha. Phati thangjak sup sup ya abo. Kichik thangkha. Hwnkhe kisa tere jabuya do abo. Pura gurawan da hinna hai chai thangkha. Ground. Ground chai thangkha pura kichigwi. Nwng subya diba? Subya bai no. Haikhe kan tong do abo. Bui bai, "Ei, ground, ground." Ground kanjak, kanjak hinjak tongo. Ground ya, ground. Ground. Nong kai. Ground. Am ya golo. Hwnkhe o pen bo tai kamchwlwi to kwrwng kwrwi yang, yang twi chorajak mari gwnang. Je panam twi pha nangkha ta twi nangkha chorajak ta. Hwnkhe abo srap ya, srap wngkhe. Ora yang tei hai chorajak. Kum twi hakhe yang, hakhe silmani. Yang ba. Yang pura phursa krak. Dono. Krak ni tongo. Amswk tabo abo tabo se sawi mamani do phiya. Aphuru ko ta abo hai rok siya. Hwnkhe tai o pen je ground, o ground chajak. Abo je hakhe kungdi silo, aro nahai silo, hwnkhe moila yak rok nangkhe bo, thaichuk rok chakhe bo, jespan chakha, khol pokra, chakhe beng hujak do. Hwnkhe salsa khe chwng jotono chwrai dolno tukuna thanglaikha. Tukuna thanglaimani, pen chwng to chwrai jora ba pen guntu guntu. Hwnkhe lengta khe ta. Ang ta sa nangliya. Uansuk khugui, uan butung butung thangma se. Twiyo sogwi baiwi, chini pen no hakhe naising nai se. Bachajak chini pen. Pen kwrak chini. Ekdom pen kwrak chini. Pura hakhe khugui kwlangmani hakhe no bachajak. Amno no ani muni kothok wngjak ta. Hwnkhe tai kaisa sajana. Da sari. Amkhe ang agi chwrai mar khe suti kubur do. Suti kubur kwrak. Mane busurok tor khana na aphuru suti kubur mani nina gotna. 6 bosor rok dang khana so. 6-7 bosor abo hai rok ta. Am hai jora bo. Ba, ini dong kha, sa sidi. Hwnkhe salsa abo suti kubur kha. Kubur mani imang nuk gra kha puila le. Puila imang nuk kha. Aro bachai suti masa, o hachal suti. Bai thang mai ka ma suti yung pura. Pam suti. Suti abo thang ne. Suti thoko thas thang liye, thas thang liye. Thas thang liye to. Thang suti ma thang liya. Ne yang soi soi asolo ke yang twi wan pen kisi. Hwnkhe ang agi bai song bai thu do, ang bai khoroknwi tongo. Borok yang yang thu ang kwcharo. Hwnkhe yang yang naimle tola nang kisi. Kisi hai tangle than sisaka. Wa ma yang soi soi si kubur kala ang bo. Am hai rok si tongo aphuru. Hwnkhe tabuk uansukhe abo muitu mankha mar khe abo muni kothok wngjakha ta. Hwnkhe nini abo amswk paikha? Paikhu. Oh, sorry, dara ko. Hwnkhe nasing de tak. Do, do. Hwnkhe kuburwi kheno sijakha ang. Sijakha kheno ang yang yang bai songno nasing naikha jotono thujak. Hwnkhe tamo khe ang to suti kubur hinjak sinai. Phapat bachawi. O pen kisino swlai se. Je o ani kwran tongmano kanwi se. Hain hai siring ko thupai phuibo ka. Hwnkhe ulo khe? Abo suti kubur ya hinjak bagwi ta. Oi. Hwnkhe siring sa pen swlaiwi thui tong phapi kha ang bo. Thupai mani ai kha, ai bacha kheno. Bai song kisi, omo bisana rok tisa pro kisi nukha. Kisi nukha kheno. Sabo suti kubur khe. Nwng kubur na, hinwi hino. Bihi, ang kubur mani ko pen nai nai di. Kwran hai ta? Pen to kwran le. Abo se ani. Abo se ani ko te akhini. Hwnkhe pen kwran ang kubur ya. Norok se kubur abo. Hwnkhe am amswk paikha? Amswk paikha. Abo hai sawi aswk paikha ta muitu mali tai. Je muitu ma jor dei khe. Aswk wngkha. Hwnkhe nini aswk khe paikar kha. Hwnkhe tabuk local. Local ojon swng lai sini nya. Hwnkhe tabuk local ojon no. Bini yarni to belai ma mani khe mokol mokol mukti khe ani. Kha khlai sini nai tongnai, sini video nai tongnai, sini friends song rok bo bini o kahini no. Khna tokjak khna hinwi. Ke sanjak tongkha ba na. Hwnkhe tabuk hwnkhe local ojoi, nwng aige chwrai tam bom tingkha sai khna rwgadi. Ma thok mankha, tak bom sana. Po agi bin tep kok ma tongna. Kaisa thago bai ani kothoma sai khna sini. Da sare. Agi thago ta. Mane tak to kwrwikha. To bai chwrai khu onek aphuru. Ani o khaisi drop ta, hani khaisi drop to muitu mano. Hwnkhe amro muitu mano, onek ma muli. Agi dai dokan rwo. Hwnkhe mane wak bepari khayo. Mane tam hnai wak bahan phalmani. Au, bujikha. Hwnkhe je kono jaga thang hai khe, nogo hai khe hwnkhe no, ang nokhla rok hain thwng tong hwnkhe, ani gana phainai. Tam khai, tam khalai. Tar mane bo aige chwrai pen kaya haisi. Jotono kaya to bo. Mane tai hwnkhe phaikhe hwnkhe no. Tai hai khe. Loitulo, loitulo ringya. Mane khe abo hamjakmani bai khlai hai rwna. Aur mas nai khe gon ma muni yo tang phano. A gotona no muitu man ta, bai muitu man khe ma muni ta. Aboro to chwrai ba muni. Muni kothok rok sai maya na, tobo tabuk muitu man khe ma muni khe kok ta. Hwnkhe tai to tongo sare. Tei kaisa sini amkha aswk balok ma to balok kha class 6, 7 hai wngmani. A jora pori phuru, do kokori kunu yamuk motamoti agini khobjago. Class 7 ki 6 rok wngnai. Aphuru kisa ang tamni naikar da tamni chao batri lai nai. Mane ang tol bai. Ke naikar chakha onek kwbang chakha onek khui mana musi. Kum khupui smar khe. Aphuru ang school o aphuru ma'am class wngkho science class khai tongo. Gang onek khupui muchung tongkha. Hwnkhe ang set khe rohorna muchung tongo do. Aphuru tra phungno abo bwkhao pura abo tongo. Ma kirima tongo ta. Pura ang hai srapsa hai aswk tongkha narwgwi. Narwgwi da. Hwnkhe ang oro khe tam khaikha kagoj kaisa nawi nai. Kagoj hai khe sirkha. A kagoj hai khe tere khe sir pura ang khubir kha bo. Abro a kagoj re busuk puhina ba jo kasa. Nini belang khe khubin chai o kagoj sir mani pungrubui. Kagoj tere khe pungkha ang khu ajaro khubir sinai ta. Ai, bujiya, bujiya pa. Bin brand mo test no ta. O ja khubir tor thajim go ba. Hwnkhe aphuru a class o tongnai nongni dol rok, hwnkhe nongni jina nini teacher hwnkhe bom tingkha sari. Mane bom hai reaction wngkha nini khupui ma khorang khe khwnakha. Khwnakhe. Khe khwnai tam reaction wngkha. Sim naisika. Abo kun sale ta hwnkhe sindol rok haino ne phiku rok bukhor ka. Mo munam khang go ba. De. Gabi nombo hili hiton thokya. Bino kahini. Paikhe na? Aswk khaisiwan, aing sing tabuk. Tep tong khoya dara, sana khe. Naikhe, taisa khwnana muchung khe norok comment khaisi, taisa chwng twi haino. Sina muni kothok kahini no. Tai tong kho, ang le kubui no. Ang tai muni kothok tong kho. Omo part 1 hisabe chang naigar kata, norok. Mane norok khwnawi interesting jakha khe, mane khe naina muchung. Comment bising twi part 2 norok. San kang kata, kahini. Norok kebo, actually kebo bana gorek sena ble. Bano yawa pura ekdom kubui kothoma. Real. Je norok ni mwkhang naisik nai mani ang khe to abo hai ni mansugo ekdom real sai tongo hwnwi no. Bro, sasu rok tong phuru se muitu mani muni ma tongo. Hwnkhe do phaidi tabuk chini tei khorsa. Lebang. Hwnkhe nwng sai khna rwdi lebang, I guess try nwng tam bom ting phaikha. Mani kothok. Kothoma na, hai da. Ni kothoma. Nini agi thangman ta, agi chwraio. Na, ang sayo, sao na. Agi to, kothoma to kwbangma wngkha, hai phano tin pura to saima glak je saima joto sao na. Sanja bong tongkha kisa. Hwnkhe agi ang mar kheno tam sanai cycle rok chalna muchung ta, mane buini chalma nugwi. Hwnkhe ang nogo santa babu songno. Baba ano cycle kaisa pairwdi hwnkhe salsa khe babu tongmale paitwi khe ta. Hwnkhe aphuru khe ang sanjao pai cycle paima to hwnkhe ai asa ai swlapliyo. Hwnkhe ai porom porom mokok ta. Chalok tong swmaliyo. Oro 50 basi chalok musuka emango emango 50 chalok ma tongkha. Emla amtwi wngo. Wngo wngo abo hai wngo. Mutri thangliya. Wai ai porom porom bachawi. Wai sene babu babu oko khorpango chabi tonmani. Abo twrwk sakhe nawi kereng kereng khe tikhlai chalok khe amo wai sene. Khermuk hakor buisok mani khermuk hakor rikha da. Amo swrwngya hai direct kaung kuma. Mane khe rwngtwi rwngya twima kok ta. Mane khe cycle paitoro hai rok da nwng aphuru. Ang tam thang sai ma bwskang ring se pura haino. Khepjak thangko. Emra agi lama rogo mar khe khermuk malai. Yo bai rok ta. Obo rok kaisa ma mane muitu man ta. Mane tabuk muitu man khe ma mwnwi yo. O khermuk hakor rok ta agi mar kheno khermuk sok laio. Botol botol tiklai jala. Ama. Chwng jotono oro tongnai khermuk chonai mang swnai khe. Tongo. Agi pura bol rok swnai twi. Tongo agi ang chwrai phuru khe kisa sori gwnang bwla. Hwnkhe sori bai mang mani tongo. Gonji rok chumo ang ba shirt rok chumo ta phuru khe. Hwnkhe tamo kha salsa. Mane salsa ya abo continue se abo mane. Ang kolom twi gwnang no. Ang khe tamo bo gonji busuk mane tei kamjoi busuk hai wasigwi musuk wasi ma hai pura hai no. Yang yang busuk wari chamang chamang tamjo thokjak sai se mane. Uri chajak khai khirta. Uri chajak khai. Kaisa sawo do. Hwnkhe goti maibel rok thung ta agi chwrai ho. Am to in joton thung abo agi chwrai ho. Abo maibel khe tebo sok ang. Hwnkhe aichu amo haino aichu basaino dar sono ko haino thang se ba phaigra dara ba basa khe buhur basa no hwnwi bong nukha rok kogwi tongwi ang. Nin dara nin dara tong ta para bo. Kento thangka khe wasipam pai ang. Bo borok mang paio. Borok soklai nai khibi khe chwrai ba hwnkhe ekdom goti paisuka pan paisuka pan paisuka tang khai. Bui no kona kona rok kuai kwraijak, aboni bai swlai hai, waising khogwi sini haro kuai bo, waising no. Maibel bai swlai ta? Oh, maibel bai swlai ta kuai no. Oh, hai rok ta. Aw, amo kaisa belai muni kotok hai na. Kebo, kebo tongo. Next, aswk kwbang to saklak, salom thak tongo. Tai se, tai kosa sanam bosongo. Agi ang biri bo khong nungo thagwi. Abo tak sani ata onek o sani. Chwraio abo. Ano musu ke norok comment khai sani. Next o norok nai manai. Ke norok, norok sachidi. Sini friends no. Koi tam kok kwchano musu. Sade ba? Sade ba? Hingke sanjak bo wng tongkha ba chini video rok aro ma mwthang lai chini ta. Taisa khe chwng no pantas nuglak norok. Jotono, jotono no. Mereng marang thangmani hingke jotono sari kaham chini video aro paisiwano. Next time norok naina muchung kha khe. Next part omni, om hai muni kothok. Mane om hai tei kaisa video nai. Actually nongni muni kothok tu tongko sadi, hai si kok khe. Tongko, tongko, kwbang. Tongko na. Sarai jora ba, boro waisa bai. Daily si ma hai, sana daily si. Aw. Goto nang ma hai sa mane. Waisa bai bo sabai pailiya abo video tai vlog thangnai. Hingke abo chini sasung no salsar nang pora sana ke. Hingke chini ko cameraman bo saya ko kuno. Oh, ani bo tongo, ani bo tongo. Bo khana mu, norok bini khana mu sunai pia. Bin tai muni bini tai muni kotor kotor tongo. Hingke comment ni, comment ni bisingtwi jodi no part 2. Part 2 norok. Bin tai tongmano. Tongo. Roi kata sagodi. Kok, khi kok hapa khubui, khubai jari khi kha phai. Ta sagori. Hingke aswk jora no wngsinai chini friend chwngno jotono sari kaham. Chwng aro no video mwthak lai siwano jotono tata. Tata, tata.